Fenw i David Thomas, dwi'n artist o Llanberis, dwi'n neud fine art a illustration. Dwi wedi bod yn person reit artistic ers I fod yn plentyn, really. Dwi'n cofio wneud un drawing bach o Clockwork Mouse o Nodi. Oedd hwnna yn llyfr bach ysgol, ond oedd hi fel, dwi'n cofio, ifanc iawn. Dwi'n meddwl, ar ôl mynd I prifysgol, oedd yn mwy o pressure, dwi'n meddwl. Oedd yn reit anodd, actually, am y 2 blwyddyn gyntaf. Ond ar ôl y trydydd blwyddyn, nes I sort of ffigro bod dim allan yn gwybod lle dwi eisiau mynd efo celf fi. Fi'n arbrofi lot efo just methods gwahanol yn neud celf. Dechrau I ffwrdd, so fi'n just neud drawings efo pencils a pens, ond dwi wedi symud ymlaen I neud paintings, illustration digidol efo Photoshop a Illustrator, dwi'n neud lino printing, yeah, that's it really. Dwi'n hoff iawn o neud sort of ffocusio ar details bach a defnyddio brushes bach I just sort of trio emulatio drawings fi mewn ffordd yn y paintings. Proses dwi'n mwynhau I wneud I sganio drawings fi I mewn at y cyfrifiadur a wedyn dwi'n just troi nhw allan ar y cyfrifiadur a wedyn rhoi nhw ar sort of background, felly just hue neu pattern neu rhywbeth fel yna. Dwi'n meddwl, nath y syniad o defnyddio sort of wyneddau weird a gwahanol, nath hwnna dod o noson allan yn Caerdydd, nath ni just penderfynu I ni gyd just gael boxes ar y gwynebau ni. Nath ni actually mynd allan a ennill best costume of the night sort of thing. A wedyn ar ôl hwnna nes ni just neud lot o illustrations bach o pobl efo boxes a penna nhw. Y boxheads yn actually reit boblogaidd. Nes I werthu paintings I gyd actually yn fine exhibition, so yeah, so nath nhw'n neud rili dda. Just bod I bod yn donio really yn weird. Dwi'n mewn band hefyd o'r enw I Fight Lions a nes I neud y celf i'r album cynta ni, nath ni rhyddhau blwyddyn dwytha. Fi a guitarist fi mynd at gilydd a sort of mixio ideas ni, so mae'n really cool. Mae'n efo photography fo a wedyn illustrations fi a nath I neud lyrics book hefyd, oedd o'n reit hwyl o neud. Mae box di bod yn lot o help yn general I fi. Maen nhw di gadael fi cymryd rhan yn Helfa Gelf blwyddyn dwytha. Nes I defnyddio studio nhw a oedd pobl yn dod I mewn I weld fi wneud celf. Mae'n neis gael rhywun wneud gwaith sydd dim yn y bedroom.